Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Nagari itu dunsanak, nagari Simpang Tigo Padang Laweh dunsanak, ingin cacayo ancak dan daruli kito bantu kito, anu, dunsanak, liek nagari Padang Laweh. Kito nan kok Kampuang Padang Laweh, urang kami, namonyo kito dunsanak, arah mana kita pergi, oke? Simpang Tigo Padang Laweh, nagari Kampuang itu, namo ketek, alhamdulillah, kasih banyak dunsanak. Tengok Abang Jody, baliau ko taktik saja, nagari elok jalan dunsanak, ke mano dunsanak kampuangnyo, nagari Simpang Tigo Padang Laweh, Simpang Tigo Padang Laweh. Sungai Ancuan, dek nagari Tolang Mangua, kito Tolang Mangua, ke mano dunsanak, hari samalam. Alhamdulillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke mana ada, kasih konten Abang Jody, jangan lupa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.